Sou, da schalte mer nees eraus. Den Nico Thielen ass fir eis wäit wech vun hei ënnerwee, an dat bei Convis. Convis, dat ass natierlech eng Plaz, wou d'Déieren am Mëttelpunkt stinn, an do sinn natierlech och d'Kanner bestëmmt ganz begeeschtert. Nico, ziel eis, wat am Moment bei hinnen do leeft. Ja, Camille, mir sinn hei am Convis-Zelt. Bei mer ass d'Patrice Schleich. Gudde Moien. Moien. Vu Convis effektiv. An do hu mer direkt e puer Atelieren. Hei hannendrun gesi mer schonn d'Schwéngercher. Déi gesi mer herno enker méi no. Wat gëtt et do ze gesinn? Maja, d'Schwéngercher, déi si lo eben hei an deem klengen Zelt, wou se eben mer probéieren, de Kanner d'Schwäi méi no ze bréngen, wat hautdesdaags eben net méi esou einfach ass, wëll Wëll d'Kanner net méi an de Stall kommen, wéi een dat ebe soss ëmmer gewinnt war. Dofir ass et och wichteg, d'Foire Agricole fir de Kanner dat bësse méi no ze bréngen. Mir ginn enker hei ronderëm kucken. Et ginn nämlech eng ganz Partie Atelieren, déi mer hei dobäi hunn. Hei hu mer deen éischten, deen och am Zelt ass. Deen ass direkt bei de bei de Kéi hei derbei. Wat kënnen d'Kanner hei maachen? Maja, et geet jo do drëm, mir hu verschidde Rassen haut ausgestallt, dass engersäits d'Fleeschvéi, wat fir d'Produktioun vu Fleesch geholl gëtt, op där aner Säit hu mer eis Mëllechvéi, wat fir d'Produktioun vun der Mëllech geholl gëtt. Mee dat wëssen eis Kanner awer hautdesdaags net méi onbedéngt esou an dofir wëlle mir hinnen dat méi no bréngen anhand vun ebe Spiller. Hei ass elo ee Memory-Spill, wat se spillen an jo, do mussen se ebe probéieren, wat ass eng Fleeschkou, wat ass eng Mëllechkou. Si hunn eben d'Chance, datt heihanne vill Béischte stinn, wou se dann eng Kéier kënne luussen, wat gehéiert bei wat. Do leeft natierlech och vill am Zelt. Do kënne mer eng Kéier eriwwer kucken an d'Zelt selwer. Wéi eng Kéi hu mer hei? Do hu mer déi verschidde Kéi, déi d'Kanner dann am Memory kenneléieren. Wat leeft hei am Zelt mat de Béischten? Majo, haut, oder gëschter huet et am Fong schonn ugefaangen, Donneschden, datt d'Béischten ugeliwwert goufen. Dat heescht, datt d'Ziichter sech hir schéi preparéiert Béischten heihinner bruecht hunn. Datt se heihinner kommen, datt se ausgestallt goufen. Dat si lo haaptsächlech déi wäiss hei vir sinn d'Charolais-Kéi, hannendrun kommen d'Aubracken an d'Limousins-Kéi, déi dann moar während dem ganzen Dag um Samsden Concoursen hunn, wou dann déi schéinste Fleeschkou dann erausgesicht ginn. Déi schéinsten effektiv, do weist sech d'Foire an och d'Kéi hei natierlech vun der beschter Säit. Déi ginn och gewäsch, dat gesi mer bestëmmt och nach eng Kéier. Mir kënnen d'Ateliere guer net all duerchgoen. Dobannen ass och nach en Atelier fir d'Kanner. Wat kënnen d'Kanner do maachen? Do ass et d'selwecht, dat d'Kanner solle léieren, wou komme Produkter hier. Eis Mëllech kënnt net aus dem Supermarché. Just, mee do ass e laange Wee virdrun. De Bauer mécht sech d'Aarbecht, fir seng Kéi esou ze halen, datt mir eng gutt Qualitéit vu Mëllech, vu Mëllechprodukter kréien. Awer dat selwecht och am Fleesch. Wou kënnt d'Fleesch hier? Wou kënnt de Büfdeck hier, dee mer all Dag iessen? Wou kënnt eis, eise Würstchen, dee mer iessen, hier? An dat wëlle mer de Kanner méi no bréngen. An do ass een och ëmmer ganz erstaunt, wat dobäi erauskënnt. Dat ass effektiv ganz spannend, och fir d'Kanner. D'Foire ass lokal, do gëtt gewisen, wéi et lokal hei zu Lëtzebuerg och leeft. An dat ass bëssen d'Visioun, déi mer och hei um Convis-Zelt, mengen ech, bësse weisen. Wéi gesot, vun der beschter Säit gëtt sech hei gewisen. Villmools Merci, Patrice, an dann zréck bei dech op de Plateau, Camille. Merci Nico, jo et ass ëmmer erëm schéin déi Béischten ze gesinn a virun allem och ze erliewen wéi no dass ee kann derbei an ee brauch guer keng Angscht ze hunn, dat si ganz ganz Agreabel Patréiner, soen ech elo mol, fir esou en Auto ze erliewen.